Kardom, pini neli lam thanbang Phili Jirso Timungpi, pini birta angton pen arju-ik tha. Bokajan Municipal Board asai hem along Meri Mati Mera Desh pu amei kapaman pon. Lasonsi pini Paipai niphai 12 adap porphai 11 malom Bokajan Town Committee Municipal Board asai hem along Meri Mati Mera Desh pu amei kapaman pon. Pini BMCB asai hem along Meri Mati Mera Desh pu athepi ensi Azadi Ka Amrit Mahotsav pu along-e setame som pon. Bangso along-e ingpu pondet aphi Delhi arongsopi an longle keloji aphan Meri Mati Mera Desh pu alamthe ensi longle aduk hum ponlo. Bangso amei along BMCB meiphu Binod Kumar Shah, Vice Chairman Sundor Engti, local citizen lapen Vidyasagar School students lapen a-teacher atum chetongdun. Pini bangso amei along school osomar lapen local citizen atum pen thengpi aklimso rong 100 ansose arong e ponsi mei mesen pen pachun ponlo. Miti Mera Desh pu labangso program, lasi office pen ke lasonsi kadokave klembomlo, ladak nelitum Bokajan Municipal Board along sitame instruction angsong instruction nangle atengsi nelitum ladak long-e elo, Mera Miti Mera Desh pu program aphansi long-e elo. Lake Bharat angbong Swadhinota Andolon ahut apran kedam Mahatma Gandhi pen chenglok, Subhash Chandra Bose pen chenglok, lason thakthak aphi sitame desh aphan kachinghon pen apran kedam abangphu bangphi atum aphan karjong kangthir, kipat kehangpi lapen anparta latum aphan non itum doprong, Bharat along doprong bangphutin sitame alangtum aphan man apeng kipi mate respect kipi labangso pusi pini labangso program kedeng long-e ke-e. Lapen labangso pini aprogram abang lahelo, labangso long-e ke-e ahut along tin along-e ke-e along sitame hadak kachetong arat atum pen, bangphu atum pen longle chikip isi isi dak pen chipidunsi Delhi kaputhai, lake All India nahok pen sitame lasonsi klemlo, lasi labangso longle ba central government lason isi kopine kapinchong kimi keklemji aphansi pini labangso kopinelo. Lasi nelitum dak Bokajan Municipal Board pen sita labangso pen mate kam kachun pensi pini klem. Thengpi aklimso abangke labangso arni je ke-e pon mane long-e ke-e alongsi labangso program abangke padunlo, thengpi ke-e pon abangke la pirthe along non karpong arni atur pen chenglok labangso juntu global warming labangso aputhak pen kachepajok aphan juntu neke akeso pen kachepajok, lang kekreng pen chenglok, arve kekreng pen chenglok, kave lahai, arve kave pen chenglok labangso akeso pen chepajok aphan ke pidolo pulote arve dopo, tomon ingsampo, lasi labangso abang aprogram tin sitame labangke ke-e pon lason aphas pini ta ke-e pon. Nelitum dak Bokajan Municipal Board pen sitame rong 100 athengpi la student atum pen, nelitum staff atum pen lapen la aluhi pen chenglok la nanglitum abangphu bangphi atum si pai. Nelitum kadokave cherapsi rong 100. Lason non ateng abang, non tarik 15 arni ako lason thakthaksi la lahai Swadhinota pen chenglok lapen non angbong sitame la desh aphan apharman pen kithi abangphu bangphi atum aphan non 15 tarik, 15 August arni sitame karcho ponji nelitum chesik me. News report, Khorsing Engti, NE Hills Today.